Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Dianin Channel. Pemirsa berbahagia dimanapun kalian berada, salam sehat dan salam mantap selalu. Di video kali ini aku masih membuat resep herbal lagi ya pemirsa. Resep herbal teh bunga telang jahe. Teh bunga telang jahe ini untuk mengatasi batuk ya pemirsa. Selain untuk perut kembung dan sakit mata, bunga telang ini juga bisa untuk mengobati sakit batuk. Yang baru menemukan channel saya, jangan lupa like, comment, dan subscribe-nya. Mantap, terima kasih. Bahan yang perlu disiapkan yaitu 5 bunga telang yang sudah saya cuci bersih, jahe yang saya kupas dan sudah saya cuci bersih, madu rasa, nanti kita pakai 1 sendok makan saja, dan 1 gelas air. Kemudian jahe kita iris-iris dulu. Seperti ini. Kemudian kita taruh dalam panci. Seperti ini. Kemudian kita tuangkan juga airnya yang 1 gelas tadi, lalu direbus. Nyalakan kompor, rebus hingga mendidih. Setelah mendidih, matikan kompor. Kita taruh bunga telangnya ini ke dalam gelas, sedot dengan air panas. Air panas yang sudah saya kasih jahe tadi, air rebusan jahe, kita saring. Tunggu hingga bunga telangnya larut dalam air sampai berwarna biru. Tunggu agak dingin. Setelah dingin, kita tuangkan, kita saring ke cangkir. Kemudian kita kasih madu 1 sendok makan. Untuk menambah cita rasa pada teh telang jahe ini ya. Kita aduk. Dadah, teh telangnya sudah jadi.
Ini untuk mengobati sakit batuk ya pemirsa. Lakukan ini di pagi hari 1 gelas. Semoga dengan menjaga tubuh kita terhindar dari segala penyakit. Selamat mencoba, salam mantap. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.